Sonunda Halime Sultan uyandı. Şu ihtiyarı da uyandırın. Ne istiyorsunuz bizden? Konya'ya götürdüğünüz Sungur Tekin'in evraklarını. Kimsiniz siz? Neden bahsediyorsunuz? Ertuğrul'un evladı için konuş Halime Sultan. Yoksa o karnındaki piçini kendi ellerimle söker alırım. İstediğini yaparım kızım. Evladın için ne gerektiyse onu yap. Evraklar bu odada değil. Ahırda. Eğer yalansa ikiniz de ölürsünüz. Kalk. Kalk! Yürü! Haydi Allah! Haydi Allah! Nerede? Nerede? Heybeye koymuştum. Hadi kızım çabuk. Çabuk. Ya! Ya! Atlara koşun. Atlara!